Chiv Keeb tshooj 1. Vajtswv tsim ib puas tsav yam. Thaum chiv keeb Vajtswv tsim lub ntuj lub teb. Lub ntiaj teb tsis tau muaj zej zeeg dab tsi, muaj dog dej dog cua ua zij niab tsaus ntuj ntom nti. Vajtswv tus Ntsuj Plig yuj mus yuj los saum tej dej. Vajtswv hais tias, Cia li pom kev, ces txawm pom kev kaj nrig tuaj. Thaum Vajtswv saib qhov pom kev ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Vajtswv muab qhov pom kev cais tawm ntawm qhov tsau. Vajtswv hu qhov pom kev ua nruab hnub, hu qhov tsau ua hmo ntuj. Qhov tsau dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog thawj hnub. Tom qab ntawd Vajtswv hais tias, Cia li muaj zej zeeg ntuj los qhuas dej nyias nyob nyias. Vajtswv tsim daim zej zeeg ntuj, thiab Vajtswv muab tej dej uas nyob hauv qab zej zeeg ntuj thiab qaum zej zeeg ntuj cais nyias nyob nyias, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Vajtswv hu daim zej zeeg ntuj ua nruab ntug, qhov tsau dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog hnub ob. Tom qab ntawd Vajtswv hais tias, Tej dej uas nyob hauv qab ntuj cia li sib sau los nyob ua ke kom av tawm tuaj, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Vajtswv hu cov av ntawd ua ntiaj teb, hu tej dej uas sib sau los nyob ua ke ntawd ua hiav txwv. Thaum Vajtswv saib tej uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Vajtswv hais tias, Av cia li tuaj me nroj me tsuag, me zaub qaub zaub quag uas tawg paj txi txiv, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Ntiaj teb txawm tuaj me nroj me tsuag, me zaub qaub zaub quag uas tawg paj txi txiv. Thaum Vajtswv saib tej uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Qhov tsau dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog hnub peb. Tom qab ntawd Vajtswv hais tias, Cia li muaj tej lub ci ci nyob saum ntuj quas nruab hnub hmo ntuj, quas caij quas nyoog, quas hnub quas hli, quas niaj quas xyoo. Tej lub ntawd yuav ci ntsa iab tuaj rau ntiaj teb, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Vajtswv tsim ob lub ci ci loj loj rau saum nruab ntug, ib lub yog lub hnub uas kav nruab hnub, ib lub yog lub hli uas kav hmo ntuj. Vajtswv tsim tej hnub qub huv tib si thiab. Vajtswv muab tej lub ci ci ntawd teeb cia rau saum nruab ntug kom tej lub ntawd ci tuaj rau ntiaj teb, kav nruab hnub hmo ntuj thiab quas qhov kaj qhov tsau. Thaum Vajtswv saib tej uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Qhov tsau dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog hnub plaub. Tom qab ntawd Vajtswv hais tias, Nruab deg cia li muaj ib puas tsav yam tsiaj, thiab nruab ntug cia li muaj ib puas tsav yam noog. Vajtswv thiaj li tsim tej tsiaj loj loj nyob hauv hiav txwv, thiab tsim ib puas tsav yam tsiaj khiav laim ntoo hauv nruab deg, thiab tsim ib puas tsav yam noog. Thaum Vajtswv saib tej uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Vajtswv foom koob hmoov rau tej tsiaj ntawd, thiab Vajtswv hais rau tej tsiaj nruab deg kom ua me nyuam coob coob huam vam mus puv dej, thiab hais rau tej noog kom huam vam mus puv ntuj. Qhov tsau dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog hnub tsib. Tom qab ntawd Vajtswv hais tias, Ntiaj teb cia li muaj ib puas tsav yam tsiaj, tsis hais tsiaj nyeg tsiaj qus, me nab me qav, me kab me ntsaum huv tib si, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Vajtswv tsim ib puas tsav yam tsiaj tag nrho huv tib si. Thaum Vajtswv saib tej uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Tom qab ntawd Vajtswv hais tias, Nim no peb cia li tsim neeg muaj yam ntxwv zoo li peb. Neeg yuav kav tej me ntses, me noog, me tsiaj nyeg tsiaj qus, me nab me qav thiab me kab me ntsaum tag nrho huv tib si. Yog li ntawd Vajtswv thiaj tsim neeg muaj yam ntxwv zoo ib yam li Vajtswv. Vajtswv tsim txiv neej thiab tsim poj niam. Nws foom koob hmoov rau neeg hais tias, Neb cia li muaj tub muaj ki coob coob, neb tej xeeb leej xeeb ntxwv thiaj li yuav huam vam mus nyob thoob plaws qhov txhia qhov chaw puv ntiaj teb thiab kav ntiaj teb tag nrho huv tib si. Kuv tsa neb kav ib puas tsav yam tsiaj, tsis hais ntses nuj ntses nias, tsiaj nyeg tsiaj qus, me nas me noog huv tib si. Kuv pub ib puas tsav yam qoob loo thiab ib puas tsav yam txiv hmab txiv ntoo huv tib si rau neb noj. Tiam sis kuv cia tej me nroj me tsuag, me nplooj xyoob nplooj ntoo rau tej tsiaj nyeg tsiaj qus, me kab me ntsaum, me nas me noog noj, ces txawm muaj raws li Vajtswv hais. Thaum Vajtswv saib ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim tas los ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Qhov tsau dhau mus, qhov kaj txav los, qhov no yog hnub rau.